もしかして取り込み中？今事務所の下のカフェにいるんだけど、ちょっと会えないかな？ Kamu di sini? Untuk apa? 依頼したいことがあるんだ。でも電話で説明するにはややこしくて。もしかして仕事の邪魔になってる？別に夜仕事が終わってからでもいいよ。Sekarang seharusnya boleh aja, tapi tunggu aku sebentar. Aku harus memberitahu Artem dulu. Jadi gimana? Apa kamu nemuin beberapa orang di Z palsu? Gaka Z とは関係ないよ。もしかしてずっと気にかけてくれてたの？ありがとう。あんたに余計な迷惑をかけてないといいんだけど。 Bukan candaan atau gombalan, tapi ucapan terima kasih yang sebenarnya dari Marius. Ini tidak seperti dirimu. Kamu kenapa hari ini? 六月浩二っていう名前聞いたことある？ Kan Carol, maksudmu penilai di tempat lelang Lester? そう、六月先生は俺を芸術の世界へ導いてくれた人で、今でも尊敬してる。 Tapi, jika aku ingat-ingat, dia sudah dibunuh tahun lalu kan? ああ、先生はお亡くなりになった。1年前、レンスターが競売品をすり替えたってスキャンダルが出て、それが先生の仕業だと世間で騒がれた。マスコミによると、レンスターのオーナーの藤原学がすり替えの責任問題で先生と言い争ったらしい。争いの中、藤原は自分のネクタイで先生を絞め殺した。 Aku membaca beberapa artikel itu di online, tapi jika aku ingat lagi, belum ada yang peduli dengan kasus ini. ああ、俺が知る限り事件の概要はマスコミの報道とは違う。警察の推論によると、藤原は先生を殺したんじゃなくて、うつ病で苦しんでた先生の自殺に協力したそうだ。 Dibantu bunuh diri? Bukan itu Marius tahu itu ilegal. 先生は連日のマスコミ報道で持病のうつ病が悪化した。自殺願望が芽生えるくらいに。だから先生は藤原に自殺の協力を頼んだ。自分がマスコミに追い詰められた末に自殺すれば藤原を救えると思って。 Terima kasih. Iya. Paham, itu terdengar. おかしいよな。俺も納得してない。だけど藤原本人は断固罪を認めようとしない。現に藤原は取り調べで、自分も会社も先生の死と一切関係ないって主張を続けてる。何としても自分の無実を証明しようと繰り返し弁護士を変えてまで、その都度裁判の日程も延期されてる。でも一昨日、この案件を来週の木曜日に改定するって裁判所が決めたらしい。これ以上の延期はできないって。 Penuntut harus mendorong kasus ini. Biar aku tebak, kamu minta aku untuk membela Tuan Wells? 名目上は、実際は俺と一緒に先生を殺した真犯人を調べてほしいんだ。 Jadi kamu tidak percaya kalau Tuan Wells yang membunuhnya? わからない。藤原は確かに疑わしいからな。でも先生の死に対する悲しみや罪悪感は罪から逃れるための演技だとは思えない。この件に裏があるなら黙って見過ごしたくないんだ。 Kasus ini terjadi hampir setahun yang lalu, jadi semua barang bukti bisa saja hilang. Hanya ada kemungkinan kecil aku bisa membalikkan keadaan. Dan hari ini sudah hari Jumat, yang artinya
Kita punya waktu kurang dari 5 hari untuk mengerjakannya. 難しいのは承知の上だ。実を言うと俺は事件のことを最近まで知らなかったんだ。じゃなきゃ今さら捜査しようとは思わない。桜川さんの事件の後だ。泉家の顧問弁護士に依頼したことが外部に漏れたら面倒なことになりかねない。だから Bukan itu maksudku. Aku tidak menolakmu. Tapi, aku harus memberitahumu beberapa hal di depan sehingga kamu tidak terburu-buru mencari bukti. Menyelidiki fakta bukanlah masalah. Tapi, aku tidak bisa seenaknya setuju untuk membela seseorang yang mungkin punya privasinya sendiri. Aku harus bertemu dengan Tuan Myers dan dengar cerita dari sisinya sebelum aku memutuskan apa aku akan membelanya atau tidak. それでいい。捜査を引き受けてもらえるだけでもう十分感謝してる。無理は言わないよ。 Aku akan kembali dan melihat-lihat file kasus untuk mengetahui apa yang telah ditemukan polisi sejauh ini. ありがとう。結局迷惑をかけることになってごめん。ほとんどのやつは大企業バックスの後取りなら何でも好き勝手できると思ってる。でも実際はその逆。俺は立場上迂闊な行動はできない。だから心の内を明かせる人間は限られてるんだ。 Hei, kan ada aku. あ、そうだな。あんたがいて本当によかった。